Tenang taisa duita topic no tui phaika kaisa hingkha chini eko product kisur bo kendra sarkar bai thokijago kendra sarkar bono thokika bo thokijaka hinui bo samani kongno bono phiroknai tei mane sanai hingkhe tei kaisa kok sanai rok bagui kok borok dopha rok bagui ang message saklainai kok hai haisi je tini shuk jora nukmani kendra sarkar no bo thokirai hinui sao kendra sarkar thokirai hingkhe agi bahai khe ADC elaka rihirikha telangana rajyo ri kwbangma all india over o dabi daba ribaikha system kendra sarkar ni system chayaya kendra sarkar kanun sino sai mano ain kanun bebak use khlaina rungo boma haikhe twlangna klai boma haikhe use khlaina klai bebak sai mano kendra sarkar saimaya hingkhe chini product saimaya kendra nwng thik sotik babe nini naithok klaiui onko swnamui mankha hingkhe nono sabo chari riya tongnaiba obviously chari rinai nwng rignai rukutu structure naithok kaham kwlaiui swnamui mankha tagui mankha hingkhe nini abo paijaknai hingkhe tei kaisa kok bini art omo haino je jagao kokrok sanai rok ni bagui omo hai kwlaiui sisi swnamjakya khungkhe bahai khe manaiba agi kaisa swnamjakha ADC elaka rok mankha tabukto obo hai khe swnamjakya khopli manya bahai khe manaiba maya bo kendra sarkar no thokio total bono kok riui thokika kok narwkya bo hini samani abo 100% wrong tamkhai wrong hingkha khe main cheater main thokai hingkha khe bo si product kisur si kendra sarkar ya kendra sarkar no dosh tari abo dosh rebo kunu mungsa maya ang obo kendra sarkar ni dige bo kha nangui samani ya chini no bini no mistake wngui tongo santani himtani khlaitani o mistake ni bagui no bo bai tei tonjago hingkhe bo bahai khe kendra sarkar bono thokika bono kok riui kok narwkya hinui sai tongo tamo kok no ribai bwtui kunu kok kwrui aro ses thalik blai pata kola pata bwstam kwrui aro tabuk hingkhe bo abono nwng bai ang bai reply rijak kerjagui swngjani kerjagui bo abono swkang kok sao bono thokio hinui main thokai main thokirai bosi uansukbai kaham khe main thokirai bosi o dabi no tui thoki tongnai bosi thoki tongo bini aro kono bo new state dong naiya main bosi 1 number ang sijak sini o ang bai khe sini abo ang no last o ani last o sai klangnai hingkhe abo to norok je dabi abo bwthikhai himna klai wngkona klai abo ang teisa sai khe narinai hingkhe tei kaisa kok borok Hello guys, welcome back to my channel. Kini gangke khoroksa wak ahai bini mungkha Dipankar Deborma khwai amsani khoroksa sadharon borok phiaba mota mungkha guys bo saka chini bobagrani against hamya sawoi tiprasa rok no belai kheno uruphrangui tongkha tei mothogui tongkha
abose tini norok bai puilangse paithak jora sobai sukrubui salainai te bojilainai khoroksa haino সাধারণ borok bini iarok wngkhana 27 ki 28 বছর phiaba bo tamungkha nangmungya khlaiui social media o hai nukjakphaio achang achang khlaiui tangui hingka hingke bini a video rok bini a political rajniti ni tui sama rok amo belai kheno selengma sisa kono phane se bini abo sarigama se koroi guys tangui hingka bo khoroksa tirpra hasteni chini bubagrani against se asaka hamya hamya thawoi tipra sarok no naidi boma hai khlai toni hobo tabu bini mokhang ekdom kijaphano lasinani se bosia aboni bagui se botini omo hai kai youtube channel o 500 subscriber 600 subscriber ro dai views na hana bagui bo amo hai hamya hamya thawoi tabu post khai tongo youtube o daily video khai tongo bo saboni against tui hamya hamya sawoi bini video haigang gai no chini bubagrani against hamya hamya sawoi bo video post khainai engano romnogoi mankhana asike ogyan sara borok bo bini abo kahamda na hamya ekdom hamya chini tripura rajyo o bubagrani against hamya sanai borok sikoroi bubagrano hamjangnai se gobangma lak le lak bo hingkai bo boroni borok muni sungi asa haika tipra hawa asane borok se bo chibuka grano selengchagi tongo bini a mokhang wak hai bo lasina sia tei murkho oshikito cherai mo bin chago gyan chigri bo omo hai kok sanane sakang bo uklok buskang wansugai sanane nangmane bubagrani against kok sanani thangang gai uklok buskang nahiawoi kok tasadi nang kok sanani sakang nini family te nini kami amsai nang obono naharoi kok sanani nangnai bo kaisa ha bubagra tirpra hano asayoi swnamnai borok phiaba bo kaisa nangmungya cherai khlaiui murkho biang kok sawo against hamya bubagrani against abo hai khlaiui tabu tipra sarong no se hamya sanamui tongsuo hingke guys norok nogoi mankhana bini mokhang te bini busak bini mokhang gangkai wak bolong hai tokha te bini busak gangkai rabat buphang tolani thampui a keram thampui ya kolok amo hai ngai tokha bini mokolong nukhna bini mokol gangkai tokti hai ama borong muni suno solia mo musuk buslei o musuk busli rong gnu ya sin tipra sarok tebo tolak kelna nango oroi poroi nang nango guys tini obose o musuk buslei nya sing tini bini bagi se usuk tini ma phayo social media o phaina musnya gi tomani guys hara musuk buslei bin sago gyan korei bo maisaya bo toki miski amo hai sao guys awon bagi se botini kok sana rengya social media o hai biang siap hangya youtube o dasai tong phaya na 6-7 mas ni pore video kaisa upload khai tong phayo asjat obostha mo cherai pura musuk busleisi botamsa taisa takaisa kok sawo ano tangai tipra haste o tangai ano asu hamya hinlai comment ba hamya khlayo ano bo kudu go hunai bo hinai bo bangladesh o thangai se chini tipra sarok no tiprani dufung sari amo pura asta pura musuk buslei ogyan sarok bono tipra haste ne wa china bino khikorok ti wa china wa daisina kai chau bukok ti halo musuk buslei juta kana no post serai gyan korei gangke guys norok buji kana khaklayo tini video o asa tino norok no belai no hambai